Thianghlim ah Pathian in thluachuah lo pe cio hram seh. Nan umnak kilkip ah ramsung ramleng khuitawk ram an um khuasalen lungawi hnangam daihnak thawn Pathian in thluachuah lo pen lo kilveng hram seh. Tu laifang ah a hleice in kan zatein kan ṭul zet tiah kan ruahmi kan thinlung um zetmi cu Laimi lungrualnak Chin Unity a si cio ding ka zumh. Cumi lakah lungrualnak hi ziangtin kan ngah thei ding i ziang a si, ziang ruangah kan lungrual thei lo timi pawl tawiten kan sim ta pei. Lungrualnak cu tufang ah kan zatein kan duh. Pathian khal in a duh. Pathian khal in ṭhenṭheknak le huatawknak hi a duhmi si lo. Pumkhat sinak a duhmi a si. Miphun pakhat pawl cu lungrual tein kan nung in ramdai te kan kaihhruai awk thei ding kha Pathian a duhmi a si. Kawlram pumpi ah seh, Chin miphun lakah seh, lungrual kha Pathian duhmi a si. Kan zatein kan duh cio, asine ziang ruangah kan lungrual thei lo. Ziangtin kan lungrual thei ding, tawten kan zoh tlang ta ding. Lungrualnak dingah keimah pulpak nunnak in Chinmi timi lakah 1988 generation pawl ah ka rak tel i Chinmi leader hruaitu pawl lakah remawk lonak a suah tikah kan rualpi hrekkhat an mitthli tla an ṭap. An thin a na kan thinlung a kuai kan ṭap ṭap. Kan hruaitu pawl lakah sinak cawngnak remawk lonak a suak tikah huatawknak, thleidanawknak, tribal group thlenawknak suak tikah mitthli tlaknak tiang rak chuakmi si. Politics underground hriamhrei kai lakah biaknak lam ah ka zoh tikah ka rak thei dah lo. Biaknak lam ah ṭhenṭheknak a suak i nastein huatawknak, relsiatnak le doawknak ka hmuh tikah khuaruahhar za ka khuaruahhar ngaingai. Hriamhrei kai pawl lakah ṭhenawknak suak tikah ka khuaruahhar tuk. Kan hotu pa pa hnen ah ka rak ti dan mi cu kei cu Chinmi hmuahhmuah ka miphun an si. Chin miphun siahsuahtu hmuahhmuah ka ral an si. Chinmi hmuahhmuah ka unau an si tiah ka ruatmi si. Keimah hi Chinmi lakah a niam bik, a aa bik, sainta lo bik si ding na. Midang hi kei hnak i a fim a thiam a ṭha lawng si hai sehla kan thuanthu ṭha tein kan tuah ṭhe ding tiah ka ruahmi si. Chinmi hmen tangka piak hmanh ngah ka tummi si lo, sinak thuneihnak lak ka tummi si lo, anmah riantu ding ka si tiah ka ruahmi si. Biaknak lam ah pawlkom ṭhenaw pawl in America ram ah pawlkom an ṭhenaw i ṭong let ding in an sawm. Mirang pa inn thu lai rel i Lai ṭong an ṭongmi kha Kawl Mirang ṭong ka lehsak, Mirang ṭong ṭongmi kha Lai ṭong ka lehsak. Cumi tikah ka theih sawhmi cu biaknak ah ṭhenawknak hi nasten thiangmah a khuar si ti ka rak theih. Kanmah lala ka ṭhenawknak kan rak suak kan rak tel dah. Ka ruan sung rung ṭhenawk thin a na, thin a nuam lo. Cutikah Chinmi pawl i ṭhenṭheknak hi ziang ruangah si timi mino tampi in Chinmi lungrual theilonak hi riahsia aan hai in an um. Biaknak lam ah rualpi ṭha unau sungkhat pawl an ṭhenawk tikah mino pawl in Pathian an hmu nawn lo. Biakinn pan an duh nawn lo, an mitthli tla an ṭap. Mino pawl in sim ṭheo. Kan rualpi ṭha pawl biakinn ah hmunkhat ah hla kan zir thei nawn lo, choir kan sak thei nawn lo, kan lek tlang thei nawn lo, Pathian tu kan zir tlang thei nawn lo. Ziang ruah a si? Biaknak sungah tiah mitthli tla an ṭap tikah hrekhat in biaknak ah an thin a na, Pathian an hmu thei nawn lo. Nu le pa in ziangtluk duhdawtnak an sim le ṭhenṭheknak ruangah a si. Kawlram sungah nan thei ko, 88 generation pawl Laimi tlawngta zakat lenglo, Chinmi tlawngta zakat lenglo Kachin ram ah fen train rak kai, Bangladesh ah India ram tangka a ting del millions lawng an rak bawm. Ziang ruangah buainak a suak i ziang ruangah kan hlawhtling lo timi cu number one cu lungrual lonak ruangah a si, ṭhenṭheknak ruangah a si. Kawl pawl in Kawl ralkap pawl in ziang ruangah duh tawk in Kawlram pawl in ṭhenṭhek thei ti si le cu tlangpar pawl, Tainta miphun pawl remawk lonak ruangah a si. Tuah hril ding kan nei. Lungrual tein kan dengtlang ding i kan neh ding maw, kan ṭhekdarh ding i i uk bet ding. Nan zaten hril ding nan nei. Hruaitu pawl, kei cu politician ka si lo. Hruaitu pawl hnen in power ngah duhmi ka nei lo, mipi hnen in power thuneihnak ngah duhmi ka nei lo, pawlkom i president secretary vek duhmi ka nei lo, tangka piak khan man beiseimi ka nei lo. A sinak ve ru rang ka simmi si. Hruaitu pawl, nan lungrual ding maw? Lungrual ten kan ral kan neh ding maw? Kawl ralkap pawl ukmi ṭhekdarh ter hin malmah sinak cu aw le remo loin ṭhekdarh in Kawl pawl sal ah Kawl ralkap pawl sal ah kan tang hrih ding maw? Tu hriling nan nei. Number one, lungrualnak cu Christian zumtu kan si vekin Pathian hmin sawlnak a si tu. Pathian a duhmi si. Kan lungrual tikah Pathian kan theihngilh tikah Pathian a duh lo. Miphun hmuahhmuah tlun ah thuneihnak ukawknak cu Pathian kut chung a ummi si. A duhmi hnenah uknak kha pek thei. Ralkap hnenah pek thei. Democracy leader hnen kha pek thei. Chin hnen kha pek thei. Sian hnen kha pek thei. Kan lungrualnak kha Pathian hmin sawlnak a si tu. Kan lungrual le zalennak kan tuah ve tein bualon tum piah zupu thawn khuavang bian kan lam sile Pathian a duh lo. Pathian thinheng. Kan zalennak kha, kan lungrualnak kha prawknak ah hngalnak ah Pathian ziang siar lonak ah kanmah Chinmi kan si tiin Pathian ziang siar loin cawlni ah zung kan kai, puai kan tuah, Chin National Day kan tuah, zu kan in, zupu kan in, cross nak in kan sunlawi sawnmi cu kan nunphung saluro le zupu si ahcun khakha Pathian thinhengnak si. Kan lungrual tikah miphun dang dodalnak a si ahcun Pathian huatnak si. Kan lungrual tikah mah parawknak in miphun dang nautatnak huatnak a si ahcun khakha Pathian huatnak si. Kan lungrual i tikah Pathian duhmi tuahnak si loin Satan duhmi tuahnak si Pathian huatnak si. Christian ram kan si, kan miphun Pathian cu Christian Christian Pathian cu Pathian nung a si. Pathian biami kan si, kan lungrualnak kha Pathian hmin sawlnak a si tu. Come on, amen. Say amen. Chinmi pawl, politician pawl, miphun duhdawtu pawl, lungrualnak kha miphun tundinnak ah a si lo, Pathian hmin sawlnak number one. Kan lungrual tik kan thazaang tiah Pathian kan cahnak te thei tu nan si duh. Politician pawl, nan zaten hei cu thei u. Nan thei lo sile, nan thisen luang lak ding, nan mitthli tla lak ding, nan thazaang cem lak ding. Kan lungrualnak cu Pathian hmin sawlnak, Pathian uknak, Pathian duhmi tuahnak ah a si. Chinram, Chin miphun, Pathian ta si, Pathian biami ka si, Pathian ukmi si, Pathian hmanmi si, Pathian sunlawihtu kan si timi ruahnak na bawr nan neih ding thupi mi si. A pahnihnak ah lungrualnak kha Chin timi zapi tein pumkhat sinak langhtertu ding ah siseh. Kan lungrualnak kha keimah lalnak thuneihnak a si lo, tangka ka ngahnak hrangah a si lo. Kan lungrualnak kha keimah Falam pawl lalnak si lo, Hakha pawl lalnak si lo, Matu pawl lalnak si lo, Tedim pawl lalnak si lo. Kan pupa san lai kan zaten kan thei dingmi ah kan pupa san le Chinmi pawl cu rirai bia kan rak si. ISIS pawl vek i hngawng tan miphun kan rak si. Asinak taktak kan cohlan thei tu. Tufang ah Kawl ralkap pawl in kum 60 lenglo Kawlram ah uknak an kai. Tu tiang khalah ram khi an hnuk thlai thuanthu 1960 hrawng ah Rangoon khi Asia, South Asia, Southeast Asia khuamawi bik pakhat a rak si. Sinain tu cu khuabal ah cang. Mualpho zah kan cang. Cucing khan in hruaitu si an duh lai. Khavek kha si hlah usih. Kum ka kum 20 30 nan lead nan hruai nan hruai thei lo sile a sinak kha ka tin lo a si ti kha kan let khan kan cohlan thei tu. Tuisan nu le pa pawl 88 generation leader pawl khan kan cohlan thei tu. Kan miphun kan hruai thei lo, lungrual ten kan tuah thei lo timi kan zaten kan cohlan thei tu. Ningzak ding a si lo, kan sinak si ko. Kan fail. We fail to lead our generation. Ziang ruangah kanmah lam ah maw siat ka sim ning si lo. Chinmi pawl cu kan pupa sang ah rirai bia kan rak si. Tribal group domi kan si. ISIS pawl kha tu cun um nawn lo i online an rak hmu ding i hngawng tan hmang kha khavek kan rak si. Kan pupa sang lai Hakha ral, Falam ral, Hazahau ral, Sim ral, Zotung ral, Zophei ral, Sizang ral, Paite ral, hngawng rak tanomi kan rak si. Nan theih ṭul thuanthu. Cu tikah tribal crack kha Kawl pawl uknak hnuai ah kum 70 sungah central government kha kan nei thei lo. Kanmah te uk aw thei loin communication kha point kan nei thei lo. Motor lamzin pi hmanh Laitlang um hrih lo. Highway hmanh um hrih lo. Commercial center kan nei lo. Kan thuanthu kan zirh thei nawn lo. Kan thuanthu malh thluh ding an tuah tikah khai tribal group mindset kha tu tiang tang lai an si. Biaknak a zoh hnik u. Hakha pawl in Hakha kohhran um ding, Falam pawl Falam ding, Tedim pawl Tedim um ding. Cu hmanh ah Hakha peng hmanh ah Zotung Church, Zophei Church um ding, Mara Church um ding, Falam peng ah khui Hualngo Church um ding, Falam tong hmang um ding, khui Tedim peng ah Zomi Church um ding, Sizang Church um ding. A sinak tak kan cohlan thei a ṭul. Zohman maw siat ding si lo kha kan sinak si. Kha mi kha mawi te kan cohlan awk thei a ṭul. Luhmui a pawl kom kan zoh sila rem kan suak tikah zo nik u. Hakha tong mang le Thantlang tong hmun khat ah Hakha tong mang hmun khat ah community an nei. Pawl kom an nei matu hmun khat ah a hran te um the. A sinak taktak kan cohlan te. Zohman maw siat ding si lo. Okay, khami lakah yan tin hmun khat ah kan hlawm khawm then, kan thazaang kan fun khawm then kan ruah thiam ni kha si. Indianapolis kan i si kan zuam i ti. Biaknak cu a ngah lo. Cun community cu Indianapolis cu Chinmi zate lawng community pakhat lawng kan nei. Sinan Zomi team pawl in Zomi group dang ten um ve. Cu hmanh ah. Chin community kan nei USA ramleng Chinmi lakah zohṭhim tlak kan si ding kan timi si. Hruaitu khalah Hakha khal an ṭuan, Falam khal an ṭuan, Matu khal an ṭuan, zo khal kan ṭuan, kan cohlang ṭheh, kohhran khal kan dinpi, kan ṭantlang tu. Cun ahcun unity kan ti tikah pumkhat sinak kan ti tikah bang awk tengteng kha tu lo. Cun ah Chi Kawlram pumpi ah Kawl ralkap pawl in Burma Sumuyi kan ti ding i Burmanization Kawlram pumpi kha Kawl ah canter thlu an tum. Curuangah Kawlram pumpi tutiang thisen luang rengnak si. Anmah kha thisen an luang, Kawl pawl kha thisen Chinmi pawl miphun dang kha thisen kan luang. Chinmi lakah ziang tik hmanh ah Zomi pawl in Chinmi uk dah lo ding, Mindat pawl in Chinmi uk dah lo ding, Falam in Chin pumpi in uk dah lo ding, Hakha in Chin pumpi in uk dah lo ti zate nan theih ṭul. Fiang tein cumi cu kan sinak si. Cumi hna khat le khat upatnak thawn rualrannak thawn can pawl kha semdam semdam dam in kan zate ṭantlan in kha tupi mi si. Chinmi lakah Baptist pawl an uk dah lo ding, Presbyterian pawl uk dah lo ding, Gospel Baptist maw AG Church an uk dah lo ding, Kohhran khla, biaknak khla, pawlkom khla kan sinak si kha. Thuanthu ra vivo ne ta ra vivo tiah tong pakhat te tla kan nei thei la ding, Mirang tong kan hmang ding, Lai tong pakhat khat kan suah ding maw? Kan hmang lai ding. Cu tikah cun remawhnak kha tampi ra sin. Mizoram cu ziang ruang kan dah ṭhim ṭheu i Mizoram khi ziang ruang si inn nehnak. Kan i hna inn neh ti kan i hna an cak theu. Ani cu MNS san lai ah an rak neh. Mizo ṭong khi Dulian ṭong khi an zaten Mizo ṭong an hmang thluh thei. Aizawl khi capital city ah central ah puai an hmang, communication puai an hmang thei. An zaten Aizawl khi an khuapi an hmang. Mipum khal an tam, ṭong khal ah pakhat te lawng an hmang thluh thei mi si. San tu tiang khi Lai Lai district an Lai ṭong an hmang ko, La district ah Mara ṭong an hmang ko. Ngopa district ah khin Tedim ṭong an hmang ko. Asinain an zaten Mizo ṭong kha kan ṭong te an hmang thei ruangah in rak nehnak si. MNS san lai na pin an rak cak. Kan i khavek tiang tu tiang kan nei thei rih lo. Curuangah tu fangah tla cu zoh hnik u. Kawlram hi tu ka buai lai fangah tu ralkap group payat si suak. CNF a um, ZRA um, tu CD, NF, ah, ziang ti sa. Chin National Defense Force an ti. Cun tu thanglam lai tlang tu ding ding an man te te Mindat lam sin an ding lai ding. Rei hlan ah rak zoh lai. Asinain khakha ziangtin kan tuah ning? Kanmah hnuai ah Kawl ralkap pawl keimah thu lung ah lungrual rak nan duh le keimah thu lung uh ka kun hnuai rau kan ti le ngah lo. Cumi cu kan zate duhmi si ko, zate hmun khat ah um seh kan duhmi si ko. A ra thei lai ding. Asinain hmaisa kan tuah ṭulmi cu na sinak tawk in tuhmui thawn ral lo na duh le tuhmui thawn rak do aw. Lai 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 meithal thawn do le do aw. Kut thawn na do le do aw. Kan zaten hmun khat te kan fulom khawm ding thumi si. Opportunist timi pawl zoh ve kan si ti lo cu tu buainak lakah hrek kan si cun nengaji khunji lawng an zoh ding, pumpeknak an nei lo ding, nengaji khunji lawng an zoh ding, Kawlram pumpi ah bawi ṭuannak, upa ṭuannak, nengaji ah president ti ṭuannak lawng zoh ding, ramdang i bawmhnak tangka tampi an hnen ah lut ding lawng zoh ding, khavek pawl kha ram miphun siatsuahtu an si. Kawl ralkap pawl thoi bang an si. Sinak ṭuan kha ṭhami si ko. Thianghlim tein, dik tein sinak pem kha. Chin miphun buainak harsatnak hmang i tangka ramdang ah ngah duhnak i politician pawl kha kha Kawl ralkap pawl thawt danglamnak nei lo ṭihnung zan cu. Kawl Chin miphun pawl harsatnak kha an bawmhnak hmang in tei tumpi sakmi kha Kawl ralkap pawl thawt danglamnak um lomi si. Chin miphun harsatnak buainak Kawlram pumpi buainak ruangah kei sinak ka ngah duh ding tiah sinak cu i a fehtu pawl kha ṭihnung zan si. Chin miphun Pathian nung biatu kan si. Pathian nung biak kan biaknak ah kan zate a diknak ti Pathian dan Pathian thu thu nih kan nun thei ding kha thupi mi si. Okay, asule ziang tin kan tuah thei ding. Kan zate reality a sinak kan cohlan i tribal group an sinak ṭhenṭheunak kha kan mal thei lo. Yatin an sinak vek ceu in matu peng pariat kan ti Mindat peng matu peng peng pasarih pariat pakua kan miu ne pakua kan kha pawl hmuahhmuah kha anmah te an sinak vek cio i an sinak kan cohlan the ning kha thupi mi si. Biaknak lam ah Baptist Presbyterian um a phunphun um tribal group um peng pakhat hmanh ah tribal dangdang te kan um ti an sinak kan cohlan the. Okay, let's come together. Kan zaten ral pak kan nei, kan tumtami pakhat a si. Kan zaten hna ṭuan tlang a si timi kha kan zate cohlan the ning kha thupi mi si. Upatnak kan pek a ṭul. Zovek minung khalin an ruahnak kha democracy kan duh tikah cun democracy timi cu zoceu khalin bulpak khalin a group tete khalin pawlkom pawl dinthenak an nei. Pawlkom zakhat ding ha seh an duh le 50 ding ha seh pawlkom dinthenak an nei. Mawhsiat hlah usih, hua hlah usih. An sinak an ruah nan sawn kha kanmah kan cohlan te ding tipi. Tlangval pakhat in Falam na leng i Falam an lo duh lo tikah Falam na mawhsiat thei lo. Falam pawl nan aa tuk ko, keimah vek mi ṭha ziangah in duh lo nan ti si le lo nih san men ding si lo ma ti. Keimah vek tlangval ṭha ziangah in duh lo nan aa ma si nan ti le Falam pawl an tlan deuh deuh ding. Ram na tawi san a kap lo si le sakhi na mawhsiat thei lo. Sakhi pawl nan aa tuk. Ziang si ka kah ding nan um lo ti thei lo sulam ti kham. Ramtawi pa pakhat in sakhi na kap lo inn na tlung i sakhi an na kap lo tikah sakhi na mawh sel na nupi in hei kua na sakhi kah mi te ti. Sakhi pawl an aa tuk kah ding nan um lo nan ti le kha zo si maw? Come on. Chin leader pawl. Tlangval pawl Falam nan leng Falam lau duh lo si len Falam mawh siat lo. Falam pawl nan aa tuk keimah vek keimah vek tlangval tha in duh lo ti hlah. Political leader pawl, mudai leader pawl, council pawl, kan mipi pawl an lo duh lo si len mipi pawl mawh siat lo. Falam pawl, Hakha pawl lo duh lo le Hakha pawl mawh siat lo. Tedim pawl, Matu pawl lo duh lo le Matu pawl mawh siat lo. Ziang mi si an duh mi, ziang si an interest respect kan pek thiam tul mi si. Tu si 21st century si zo. At san si nawn lo, bum awk san si nawn lo. Kan zaten fiang tein nan nun thei tul. Hruaitu pawl, hruainak duhtu pawl. Nan zaten duhdawtnak nan neih tul. Duhdawtnak kan ti tikah mai peng mai hrin hnam lawng cawisan duhnak, mai mai peng mai hrin mai unau lawng cawisan duhnak kha duhdawtnak si lo. Kha vek selfish. Kawl ralkap pawl duhdawtnak vek thotho si. Kawl ralkap pawl in ziang tuah, ralkap hotu pawl in kum 70 sungah Kawlram i a thau a ṭhatnak maw an lak thlu i billionaire ah an suak. Mipi ei ding neih lo le fangah anmah an lennak na mipi meithal thawn an that. An an lennak meithal thawn meithal nei lo na hak te tiang nunau na hak tiang an that. Leitlun ah the most brutal a sual bik ralkap an si kan ti le dik lo a dik ko ning. Chinmi lakah khavek lungput nei hlah. Mipi na lo duh lo sule mipi duhnak ziang si ti kan hawl tu. Hruaitu pawl kan zaten tuisun ah at san si nawn lo bumok san si nawn lo nan zaten ka lo sawm deuh mi si. Cun ziangtin kan tuah ṭul, upatnak kan pek a ṭul, duhdawtnak kan neih a ṭul, thleidannak nei loin Hakha, Falam, Tedim, Matu, Mindat, Kalaymyo ummi, Kabaw Valley, Tamu Valley ummi pawl duhdawtnak thleidannak nei loin kan ṭong si lo maw, kan mizia si lo, kan thisen si. Miphun sinak kha thisen ah song si. Ṭong ah si lo. Ṭong cu American ummi pawl, tu Chinmi pawl, ṭong hi miphun sinak nan ruat pang ding. Ṭong thupi tuk ah ruat hlah. A thupi sawnmi cu thisen a si. America ṭhanglenmi pawl kan fale pawl that generation cu Lai ṭong an thiam nawn lo ding. Ṭang rero duh hlah. A thiammi an um ding, thiam lo tam sawn an thiam lo ding. An hmang nawn lo ding an thiam hmanh ah. Asinan Chinmi an sinak hlau cuang lo. Global language kan hmang ding. San Chinmi kan sinak cu miphun sinak kan thisen ah si. Pathian pakhat a biami miphun pakhat kan ruan cu duhdawtnak ah thleidan nei loin pumpeknak nei loin miphun hrangah lungrualnak ngah lo. Miphun ah pumpeknak si, ramhrang na ṭuan ti pumpeknak si. Politician pawl sinak duh dawng i politic sinak duh lawng i i vote out i vote out titu pawl kha thuphan men si. Pumpeknak nun si. Mipi in ziang in tuahsak timi si lo, vote in pek duh ruangah si lo, tokham duh ruangah si lo. Mipi hna kan neihmi, kan nunnak, kan theihmi, kan fimnak kan pek ding si. Tucun kei ka sim online ka sim i 1000 zik te lai online 1000 leng lo kan charge thaw cun video clip ka ret. Nazi pawng thong leng lo hi online ka theihmi ka zirmi hmuahhmuah Pathian in ka zirmi leitlun i fimthiamnak ka zirmi kan miphun hlawknak dia ka simmi si. Kei ka pumpeknak ve si. Leitlun khual ka tlawng thu ka sim ka kiangkap ah inn hnen ah ka caan hmuam ka pek ve. Laimi hrangah peng 1000 leng lo ka ken ka feh ka ke zapak thisen suak teng ka feh ve ko. Thla thum hna cang tuba ein ka feh ve ko. Kan miphun lakah sinak cun kun hmanh ah ka buai dah lo ning. Committee ah seh, biaknak ah seh, pawlkom ah seh, kan miphun sinak cu ah ka buai dah lo ding. Sinain kan miphun hrangah ka neihmi zianghman uimi ka nei lo. Ka nunak pumpi kha rak cem sala ka sir lo ding ka timi si. Zumtu nau pawl pumpeknak nei loin miphun tundin thei lo. Miphun hmang i canpual ṭha bawh ringring tu pawl kha Kawl ralkap hotu pawl thawn kan danglam lo ti kan theih ṭul. Miphun hmang i tangka ngahnak, miphun hmang i lalnak a hawltu pawl kha cumi cu Kawl ralkap pawl thawn danglamnak kan nei lo. Kan miphun hrangah ziang kan pek thei. Midang son in hruai hai seh, midang nunnak tung ding tu kan sining kha thupi mi si. Ke ka zaten kan fiang ṭul mi cu kan lungrual theinak ning kan ral zeu si kan theih ṭul. Hakha kan ral si lo, Falam kan ral si lo, Tedim kan ral si lo, Matu kan ral si lo. Ziang pawl kom kan nei kha si. Kan ral si lo. Anmah an thinlung an tlin tawk an ruahnak hi a ban tawk in an dinhmun a tlin tawk in kan miphun setsuah tu an do tum mi si ti nan theih ṭul. Cunah politician pawl lakah hlanlai ah 88 san la cu kan i ralkap pawl kan rak din tikah one people one army kan ti. Dang dang pawl cu hngawng tan ding. Kanmah inn zom lo le an hngawng tan men ding. One people one army kan ti. It's not a time. Cubi caan si nawn lo. Kan zaten sumtu unau pawl. Duhdawtnak in, upatnak in kan zate kan ral pakhat a si ti kan theih ṭul. Kan ral pakhat a dotu hmuahhmuah kan lamṭang kan tuah thei ṭul. Ral tuah kha ral kan nei cia. Ral tuah bet hlah. Ei de lai ah Kawl Kawl tlawngta pawl an anmah le man that ciamco. Anih pawl hi ziangtin an that aw ti le cu sinak an cu i an hi dalan an ti an hi Kawl ralkap pawl spy si an ti an that ciamco. Keimah ka hmuhmi an that aw. An taksa namten aa to lai ka hmu. Wow. Ka tu ka sum. Ka tara. Laimi pawl lakah kan domi kan zaten kan miphun ral a si ti fiang ten kan hruaitu pawl in fimnak hi kan miphun kan zirh ding ṭuanvo kan nei. Kan lungrual thei ding zirh ding ṭuanvo kan nei. Thuanthu kan sim a ṭul. Kan miphun pawl ziang ruah kan lung a rual ṭul hmun kan cang ṭul. An thinlung lut ding kan sim a ṭul. Thuanthu sim u. Thu rual duhdawtnak in an aw ngai sak u. Himi himi tuah u, hi ve ka hnenah ka tuah ve i thlun u tinak san va simnak an thu ngai sak u. An thu sut u la thu ngai sak u. Ziang ruah in duhdawt thei lo timi kha kan ruah thiam ning ka tipi. Mipi pawl lungfim te kan ṭantlang a ṭul caan a si. Sinain mipi ṭantlang a ṭulnak dingah thuanthu tampi an theih ṭul. Kan miphun pawl Kawl Kawl Kawlram song mi pawl kan thuanthu caan zir nawn lo. Kan thuanthu zir miphun pak kan si ti hmanh thei nawn lo tampi um zo. Chin tiah an thei nawn lo. Hrekhat cun Falam an ti, hrekhat in Hakha an ti, hrekhat Zomi ka si an ti, hrekhat in Mizo ka si, hrekhat in Matu ka si an ti, hrekhat in Chu ka si, Khumi ka si tiah thuanthu kan neih nawn lo, zir thei lo kan si tik kanmah thuanthu kan sim a ṭul. Kanmah innsang ah kan inn hnen ah kan rualpi ah kan thawk a ṭul. Kan zaten kan ral pakhat um. Kan remmi Pathian nung pakhat lawng si. Kan tumtami kan miphun tun ding a si. Kan hnaṭuan kan zaten ṭuanvo kan nei timi kha kan zirawk ṭul, kan kiangkap ah kan sang khala nan innsung sang khala ziang rawh ti le huatawknak thlaici tu nong lo. Miphun huatawknak thlaici tu nong lo. Hakha Falam huatnak siseh, Tedim huatnak siseh, Zomi huatnak, Sizang huatnak siseh, Lalhrin pawl huatnak siseh, Matu huatnak siseh, Khumi Chu huatnak kha thlaici tu nawn lo. Nan to khawm tikah midang an sual zia kha rel a ṭul lo. Ziangtin kan rem thei ding timi ruahnak kha kan rel khawm a ṭul. Nan to khawm tin ten ziangtin ah kan thuantu kan tuah thei ding next generation hrangah atu vekin kan tan thei lo. Tu vekin kan tan sile thuanthu sia a hring suak ve ning thuanthu miphun hlo ah kan cang thei. Cumi lakah miphun malte leitlun ah miphun lakah Kawlram ah million 52 um an ti. 54 um an ti. Cumi lakah Chin state ah million pakhat hman minung kan um lo. Minung mal takte lawng kan si. Cumi lakah kan zaten ṭantlang a ṭul. Ṭantlang timi kha pawlkom pakhat ah hnaṭuan tlang tinak a si lo. Baptist Christian pawl kan ṭangtlang ni cu Baptist lut thlu kan si lo. Baptist lut thlu a si lo. Ke anmah lung si dan ten Pathian pek kai ha seh. An theih dan, an hmuh dan, an duhnak a tlin tawk, an dinhmun tluan Pathian pek ha seh. Kan zaten hna kan ṭuan tlang a ṭul timi kha ka duh khawm ding, ka lo sawm ding a si. Zumtu na pawl, kei cu politician ka si lo, politics ah ka tel nawn lo, biaknak lam lawng ka tel mi si. Curuangah zalen thu ka sim thei mi si. Politician party pakhat ah tel ding na cu nangmah party ṭan ruah na sim in ti ding. CNF si ding na CNF na ṭan ruah na sim in ti ding. Asilole NLD ah si ding na cu NLD lamṭang na sim in ti ding. Nan zate thei ding ah political party ah ka tel lo, party dinnak ding kha zianghman ṭuanvo ka nei lo. Chinmi hmuahhmuah ka unau an si. Chin miphun hrang hna ṭuantu hmuah ka unau an si, ka duhdawt ṭheo. Lungrualnak dingah kan sinak kha sinak ve kan cohlan thei ṭul. Kan tlaksamnak kan tlaksamnak kan cohlan thei ṭul. U le nau kha u le nau ve kan cohlan thei ṭul. Cu lo silen Kawl pawl ralkap sal ah a tang vivo dingah nan si kan si pang. Cumtu na pawl ka nolh saling lungrualnak kha Pathian duhmi si. Nang khan ka duh, kei khan duh, kan zate kan miphun duhmi si. Kan lungrualnak kha number one Pathian min sunlanak siseh, kan lungrual tikah miphun dang huatnak le Pathian theihngilhnak si hlah seh. Kan lungrual tikah thil ṭha tuah duhnak ah siseh, kan lungrual tikah thil ṭha tuahnak lawng ah siseh ti ka lo sawm ding a si. Kan lungrualnak khan kan zaten ziangtin kan lungrual tikah miphun Pathian kan kan Hakha si lo, kan Falam si lo, kan Matu si lo, kan Zomi si lo, kan zaten the whole Chin we kanmah kan si timi kha kan ruahnak kan pom thei ding thupi. Hakha ṭhangso si le Chin a ṭhangso si men, Matu ṭhangso si Chin a ṭhangso si, Kalaymyo ṭhangso si Chin mi pawl ṭhangso Chin a ṭhangso si, Tedim a ṭhangso lo Chin mi a ṭhangso si ti ruahnak kan neih ṭul. Kan zaten kan timi kha kan hmang kio kan zaten nunnak ah te ruahnak kha leitlun ah Pathian in Chin mi pawl cu mi aa kan mi aa tiah ruat nawn lo. Hlan le ah thuthang ṭha simtu pawl in Chin mi pawl cu mi aa ti vek in Pathian in mi khi mi mu ma lo backward miphun vek kan rak ruat ṭheo. Chin mi pawl mi aa kan si lo. Tu America ram ah Western country thlengtu pawl tlawngkai pawl khi zoh ni ku. Kawlram kha top level tiang thleng thei tu an ko ti fimnak lam ah Pathian mangbang zai a tuahmi kan si. Kei thlai Lai khuate rak ṭhang len kan si. Khuate barek ah kan khua tlawng a um lo, biakinn kha um lo, sizung kha um lo, dawr kha um lo. Nikhat ah pengruk kum nga sung tlawng rak kaimi ka si, phun hre ka si, ke rak fehmi ka si, kedam hmanh nei lo tlawng rak kaimi ka si. Cun India Kawlram ah Mandalay University ka rak kai, India Delhi University ka rak kai, Bible tlawng ka rak kai, Aizawl Law College ka rak kai, America ah tlawng phunthum degree phunthum tiang ka rak kai. Mirang midum Chinese pawl lakah Asia pawl lakah tlawng ka rak kai. Chinmi thluak hi miphun dang nakin a niam cuang lo, a nep cuang lo ti kan zaten kan theih ding ka lo song. A living testimony ka si keimah. Ka poronak khrang ka sim lo. Kan fale te pawl tu America ram ah top level ah kum tin te high school an the tikah degree ngah ti khala an thleng men si. Chinmi pawl mi a kan si ti ruanang nei nawn hlau. Kan lungrual lo ti kha ruat nawn hlau. Phun tampi group tampi tuahmi Pathian in sersiammi kan si. Falam peng hmanh ah tribal group 11 kan um tiah tribal group tete 11 kan um. Ka ka kan hua ti. Cuna cun Zanget pawl mah te dawngpui an tuah tikah hua hlau tuah hai se nuam hai se. Za pawl fang en tuah tikah hei Sim pawl fang en tuah tikah hei Zomi pawl in hei cuna cu Mizo ti pawl good an hma tikah hei sele hmang ve u fe ve mai u. Hua hlau kha ka Mizo tong kha kan tong si. Hakha tong kan tong si. Falam tong kan tong Zomi tong kan tong si. Ruahnak kan nei tu. Kha kan sinak kan thuan thu si thupan a si lo. Cucun khi matu peng ah puai ta ka va fe di kai ta to matu ka rual pin matu peng sala cu lai lam dai ten sa khi sathin le satit pawl khi bu thon an hlom i tin in bar ti tin ka sung an bar oh a tha tuk kan nun phung si. Okay ka kha kan sinak si thupan si lo pom cohlang ton u si. Tedim in puai an tuah tikah hey lawm meu Hakhan Falam puan tuah de lawm meu Zotung Zophei puan tuah lawm meu kha kan sinak kan sinak si khat le khat kan sin kan cohlan thei tul. Cuna cun thuanthu sia kan pupa san lai thlarau sia pawl khan tutiang lai mi lak hna tuan tampi ning pupa san ri rai bia Satan bia pawl in thlarau sia cun hrinnam huadawngnak an nei ding thlaici tu ding cuna cun nan khai thlarau sia kan tutiang lo uk hlah seh maw ri rai bia Pathian an theih hlan ah hrinnam hngawng tanawk lai tribal group war rai khami thleidanawk lai ah khan khami i thlarau sia pawl lo uk hlah seh. Nanmah hrinnam te lawng tla nan pawl kom awk ring na sile khavek thlarau sian lo ulu cil theu ka mu. Kan pupa san lai ri rai bia pawl i thlarau sia pawl in tutiang Christian ci hnu kha tampi lo uk theu. Curuangah cun Zaha huatnak, Sim huatnak, Zotung huatnak, Zophei huatnak ti vek, Lalhrin huatnak, Matu huatnak, Sizang huatnak ti vek kha khavek kha Satan i hnaṭuannak si. Pathian ah kan zaten Jesuh Khrih a zumtu maw pumkhat kan si. Chin miphun thisen si kan zaten miphun pak kan si. Cumi ah Chin miphun kan ti hmanh ah Taluk an um thei, Kawl an um thei, Chin nunphung ah a lut i Chin nun community sak a ṭhang mi pawl kha kanmah miphun si kan cohlan the tu. Kha kha zumtu na pawl tu san san thar san si 21st century san si. Kan mino pawl young generation pawl hrangah kan zate nu le pa kan i san pawl nu le pa pawl kanmah kha an pal dingah thlah hniam u sih. Kanmah sawn in an palmi siseh kan tlun ah kai hai seh, hruaitu ṭuan hai seh, kan bawm keu, kan tung ding keu, thleidannak nei nawn hlah. Sinain thleidan nei nawn ka ti tikah anmah te an si thei tawk an zuam i khua an ruat i an dinhmun par an neihmi an theihmi tawk i hna an ṭuanmi Pathian an bia in Pathian an rianmi kha cohlan a sak u sih. An feh sual lonak dingah kan zaten kekar in ziang thu ṭha sim usih, thuanthu sim usih. An thu ngai sak u. Ziang ruangah in duh lo, ziang ruangah kan pum pumkhat te lo hruaitu pawl an thu kan ngai sak i thu kan sut i an thinlung ummi an phorh suak i in sim thei tikah Zelensky building trust kan ti rinsanmi kan si ding kha hruaitu pawl ṭuanvo kan nei si. Keimah ka tel ko. Keimah ka tel ko pa pawl. Nanmah ka lo maw zohmanh ka mawh siat lo maw? Kanmah generation pawl in tu kum 50 leng lo ka si. Kan generation pawl in kan mi le sa pawl, kan miphun kan hruai suak thei lo i kan kilkhawi thei lo i kan humhim thei lo, kan funkhawm thei lo timi ṭuanvo ka lak si. Keimah ṭuanvo ka nei ve si thuanthu dinhmun in. Midang ka lo mawh siat lo. Pastor dinhmun khal in kan Chin Christian pawl, kan minung pawl, kan kohhran ah biakinn a ra khawmtu pawl lungrual tein kan hruai thei lo timi keimah ka ṭuanvo ka nei ve mi si. Miphun ah duhdawtu ka si. Cunah midang ka lo maw sian mi si lo. Kan lungrualnak hi a ṭul cunan kan lungrual tikah diversity in unity an ti mirang ṭawng cu. Color tampi um tikah Chin National Day kan tuah tikah oh a mawi dan cu ni puan bak tara si. Falam hmanh ah tribal 11 kan um ti. Ni puan phunphun lam phunphun kan nei. Hakha peng in lam phunphun um. Zomi peng in Temi peng Matu peng in wow a mawi tuk khakha. Kan zaten miphun pat kan si. Kan thuam kha cohlan cu ka si. Kan ṭong kha cohlan cu ka si. Cun cun ziang le pawl kom cangvaih an nei kha si le kei ka u ka nau kan ral kan zate ral nan do tum ve si lo maw? Okay, ka u ka nau Pathian lam ah si le kan Pathian nan bia si lo maw? Ka u ka nau zuam te kan zate kan cohlan i kan feh tlang ka thupi si. Tu cu thil cangmi ruah beidong hlah. Thai sur thil ṭha timi ruat suan. Tu cu thil cangmi ruah midang mawhsiat rero nawn hlah. Mah le mah kha mawhsiat rero ding si lo. Ziang kan palmi kan zir keo. Thai sur hna thil ṭha Pathian riat sak mi si. Li ne le van sersiam tu Pathian kan nei. Ni ding ter theitu Pathian kan nei. Leitu uktu muahmah tu thuneitu Pathian kan nei. Uknak hi a duhmi hna pek theimi Pathian kan nei si.